Hello, and welcome to the latest episode of the Scottish Running Podcast. And this is a very, very special episode because I don't know how I've managed it, but we've got Mr. Yuki Kawauchi, the Japanese marathon runner. Yuki is, I, I run out of words how to describe Yuki's running career. He is, one of his accolades is that he has got the world record for the most sub 220 marathons in the world. He has the world record for running a half marathon in a three-piece suit. He used to, well, he probably still runs marathons every weekend, but a lot of these achievements all came when Yuki was working full-time athlete and working full-time for the government as well. And he achieved the status of a citizen runner because he worked full-time and no sponsorship whilst achieving incredible times and achievements. So please welcome Mr. Yuki Kawauchi. ゆきさん、今回スコティッシュランニングポッドキャストに来ていただきました。今回はスペシャルエピソードなんですけれど、皆さんご存知のように、ゆうきさんは、サブマラソン、ごめんなさい、2時間20分以内に走られたという、100回も走られたという記録をお持ちの方です。で、ハーフマラソンもやっていらっしゃって、3ピースでのハーフマラソンもやられたということで、毎週、マラソンも走っていらっしゃって、とても素晴らしい市民ランナー、走っていらっしゃるのもフルタイムでお仕事をしながら走っていらっしゃるというようなことをで有名な方です。今回はどうもありがとうございました。はい、Thank you. Thank you. Hello, every listener. My name is Yuki Kawauchi. Thank you. Brilliant. So, first of all, I always ask all my guests when they come on about their running career. So, first question we always ask is, when did your running career start? 皆さん来ていただいている方に質問しているんですけれど、ランニングに関するキャリアですね、過去の履歴等を聞きたいんですけれど、いつ走るを始められましたでしょうか？はい。6歳の時に、タイムトライアル、毎日全力疾走を開始しました。両親が走るように言いまして、小学校6年間、まずは両親とともに、練習を毎日しました。はい。I started my running career. I'm 6 years old. Every weekend I run full speed because my parents made me run. And just for 6 years, I've done that. Wow. その後、中学校、高校では、日本の独特なシステムなのですが、部活動というもので陸上部に所属し、大学でもその陸上部に入って、つまり、中学校、高校、大学と10年間陸上部に入っていました。Right. After that, we have a system like a junior high school system, and a lot of people belongs to the sports club, and I belonged to the athletic clubs throughout the junior high school, and also beyond that in my university, I also belonged to the athletic club, and so total after the elementary school, I've continued another 10 years of running belonging to the athletic clubs. Excellent. そして、大学時代には日本でお正月で人気がある箱根駅伝という大会に2回出場しました。Right. And after that, not after that, it was during the university, it's famous 駅伝ですね。long distance relay racing called Hakone Ekiden, and I've entered twice this Ekiden. Yes. Brilliant. I've heard a lot about そして、大学を卒業してから埼玉県庁に、就職しまして、学校の事務職員、ティーチャーでなくて、事務職員をやりながら、10年間、
市民ランナーの活動をしていました。はい。After that, I joined the Saitama Prefecture's civil service. Then I was as an administrative officer and worked for there 10 years. この10年間に私は世界陸上日本代表に3回なり、またアジア大会で銅メダルを獲得し、そして2018年のボストンマラソンで優勝しました。Right, and I'm doing that. I joined this world marathon, 世界マラソンですね。World Marathon 3 ワールド times. チャンピオンシップ。はい。はい、and in アジア大会 and also the Asian marathon. And I received a bronze medal that time. And after that, 2018, I became the winner of the Boston Marathon. で、その後、2019年に仕事を辞めてプロフェッショナルランナーになりまして、今、そのプロフェッショナルランナーの活動も5年目となっています。はい。In 2019, I decided to quit my job and it became the professional runner. And I continue to be professional runner. So since 2019, so it's the 5th year of my professional career just now. そして今36歳となって、まだまだ自分の自己記録を伸ばし続けております。Yes, currently I am 36 years old and I'm trying to achieve the better result, a record just now. Still continue to achieve better record. Yes. Excellent. I mean, that is, well, you've been running since you were 6 years old. It's not surprising that you've achieved all you've achieved because running is second nature to you now. Mhm. But for yourself, so what would you say that even now is like a typical training week? そうですね、6歳から走られているということで、もうランニングっていうのはもう川内さんにとってはとても簡単なんていうか、自分の一部になっていらっしゃるようなものですね。それだけ走ってらっしゃるということは、これだけ素晴らしい成績を残されていることも不思議ではありません。で、今聞きたいのは、毎日の練習ですね。ティピカルで一番平均的などんな練習の訓練されてるのかなという、走りの訓練をされてるのかっていうのを。はい。はい。まず、大体、日曜日はレースに出ます。レースもいろんな距離に出ていまして、ハーフマラソンやフルマラソン、またその他の距離も走っています。そして、水曜日はスピードセッションが多くなっていまして、インターバルトレーニング、例えば1000メートル ×10 本をやったり、また、これも日本の独特なシステムなのですが、コーポレートチーム、実業団チームがありますので、そちらの方の練習に混ぜてもらって、一緒に走りながら、高めています。で残りの5日間、月、火、木、金、土は基本的には 20km ぐらいのジョギング、ペースは1キロ5分ぐらいのペースです。ごめんなさい、月火木金土はだいたいいくらっておっしゃいましたっけ？1キロ5分ぐらいのペースで 20km くらいのジョギング。だいたいだから、ね、約100分から110分ぐらい走っているというような感じです。はい。So, my weekly typical training is on Sunday, I will enter the race. So sometimes it's half marathon, it's full marathon. And then on Wednesday, I have a speed session, and that's called interval session. And I do about 1,000 meter times 10 speed. これは一生懸命フルスピードで走られるんですよね。1キロかける10回は。Yeah. So そうですね。はい。Yeah, that's a full speed. And on Monday, Tuesday, Thursday, Friday, Saturday, I run about the 1 kilometer, about the speed, about 1 kilometer, 5 minutes for 1 kilometer. That is my speed. I run
and I run about 100 minutes to 110 minutes. Like that. Wow, that is crazy after running a marathon or half marathon on the Sunday. That is, すごいですね。ジムで走られた後にまだそれだけの訓練をされてるんで、トレーニングされてるんですね。はい。はい。ただ私の場合には1日1回しかやらないというのが特徴です。他の多くの選手はおそらく朝セッション、モーニングセッションと午後のセッションと2回練習していますが、私は大学時代からもうずっと今15年くらい1日1回の練習、合宿の時は別ですけれど、普段は1日1回の練習をやっています。はい。Yes, and my other people sorry, my style is I only train once a day. Most other people usually train in the morning and then they have an afternoon session as well. But for 15 years, I've only been training only once a day. That's my style. And it works for you. And I just can't believe I just finished. I ran the Valencia Marathon last Sunday, and on the Tuesday, I tried to run. I managed 5 kilometers, and I was running like John Wayne. 私は日曜日でバレンシアマラソンを走ったんですけれど、火曜日もう一回走ろうとしたんですけど、5キロだけしか走れなくて、もうその時も走ったのもなんかジョン・ウェインというような方という走り方をしたような感じで、川内さんがそれだけ走られるのはすごい、本当にびっくり。走れるというのがびっくりです。はい、そうですね。でも、先ほどの話で少し訂正があるのが、フルマラソンを日曜日に走ったら、月曜日は1時間ぐらいのジョギングが多いです。で、ペースも1キロ6分ぐらいになってしまって、10キロぐらいで終わってしまうことも多いです。はいはいはい。Yeah, I said that earlier, but if I have a little amendment is if I have a run on Sunday, a full marathon, then normally Monday I would be running only about an hour, but the pace would be not 1 kilometer, 6 minutes for 1 kilometer, so it's not 1 kilometer for 5 minutes. Wow. But still very. Yeah, I mean, for me, I would just take a day off. 私だったら1日休みますけどね。That is incredible. That is why I'm so happy to get Yuki on, because his attitude of just hard work is the best example, in my opinion. そうだから川内さんに来ていただいてとてもありがたいと思ってるんです。どれだけ一生懸命頑張るというハードワーキングということの一番のいい例を示してくださっている方ですから来ていただいて本当に嬉しいです。はい。Thank you. And so, with the Guinness World Record over 100 marathons in under 2 hours 20, was that always a plan, or did it just happen naturally? ギネスワールドレコードのことについて聞きたいんですが、100回の2時間20分以内の走りをされたということだったんですが、これはもともと計画、それを目指してやってらしたんですか、それとも偶然そんな話ができた？そうですね。偶然と契約と両方ですね。途中で、私はフルマラソンを練習の一環ということで、レースが練習ということで、たくさんフルマラソンを走っていまして、でそうしてフルマラソンをたくさん走っているうちに、もともとのギネスレコードが確か76回、アメリカのダグ・カーティス選手だったんですけれど、その記録がどうも破れそうだというふうになってきて、そこからは意識をして切るようになっていきました。そして今、100回でギネス世界記録に認定されているのですが、現在の記録は実は申請していないだけで119回まで伸びています。はい。Okay. Yes, initially I wasn't planning to get this Guinness World Record. I was just running full marathon, just practice for my training. And halfway through, I realized that the 70s, like Curtis from America had already 76. That was the Guinness World Record at that time. And I realized I could achieve that maybe. And then after that, I've changed my mind and I'm planning to get this Guinness World Record.
And at the moment, it's showing as 100 times. However, I haven't submitted yet. However, it is currently standing at 119 times. Wow. I know people. Well, one of my best friends, Craig Ruddy, he's ran 220 once. No, once. 221 He did it 私 over 100 times. 一人しか知らない、一人だけクレイグさんっていう人がいるんですけど、その友達に2時間に行ったんですけど、1回だけですって。ね、簡単な記録ではないですからね。Yeah, I know. It's not that easy to achieve 100 times. Oh no, it's like every marathon is extremely hard. So the fact that you've did it over 100 times is astonishing. 本当にマラソン1回するだけも本当に大変ですからね。それを100回も2時間20分以内で走られたっていうのは本当に、100回以上も走られたということで、それは本当に驚きです。So I also doing my research on yourself. I seen that you competed at the World Championships in 2013. And what event was that in? 私はちょっと、ゆきさんのことを調べさせていただいたんですけれど、ワールドチャンピオンシップ、世界大会かな、2013年に、やれたと思うんですけど、これは何の大会だったんですかね。ワールド世界チャンピオンシップ。はい、世界陸上という大会で、2013年はロシアのモスクワ、その前2011年に韓国テグ、で、2017年に、イギリスのロンドンの世界陸上に出ています。はい、ロシアとモスクワとおっしゃいましたっけ？はい、ロシアのモスクワですね、13は。はい。はい。で、2012年がテグで、2017年。11年、2年に1回の11年が韓国テグ。はい。で、2017年が、どことおっしゃいましたっけ？はい、順番に行くと、2011年が韓国のテグの世界陸上、2013年がロシア・モスクワの世界陸上、そして2017年が、イギリス・ロンドンの世界陸上で、その後、2019年にも、カタール・ドーハの世界陸上に出ています。カタール、はい。はい。So, 2013, it was a Moscow World Athletic Championship. But before that, in 2011, I entered South Korean Daegu World Athletic Championship. And then 2017, London in UK. And 2019, タール。このタールというのはどこですかね？カタール。カタール。はい。中東のカタール航空のカタールです。はい。Yeah, okay. 2019, it was a Qatar athletic championship. I've entered Qatar. Oh, in Qatar and Doha. Yeah. Yes. Scotland had a marathon runner there, Callum Hawkins. Callum, he caught the leaders with about 2 kilometers to go, and the Africans were like, "Who's this guy?" And then they took off. But it was very exciting to see like potential medal. はい。私のこのドーハで行われるカタールの試合には、私、スコットランドの選手もカルム・ホーキンスという人も出たんですけれど、あと2キロの地点で、先頭グループについたんですけれど、一瞬だけついて、そのアフリカの方々が、この人は何なんだろうっていう感じのような見方をして、すぐに、抜かされて、そのまま残されていってしまったんですけれど、おっしゃってます。はい。でも私はさらにその後ろの方を走っていたので、ホーキンス選手はとても強い選手だなというふうに思ってます。Yeah, I was quite behind him, and so I know Callum Hawkins. He is a great runner. Great runner. But he's not broke 220 over 100 times though. So. でもまだゆきさんの記録には勝てないですね。2時間20分以内を100回も走ってないですよね。Yeah. Brilliant. So going from that as well, so right up until that career, you were always up there.
hitting at the top of the field. But your big moment came in Boston. So what was going through your mind in Boston? Because the weather was shockingly bad, but everyone else was all wrapped up, and there was Yuki in a vest, shorts, and a hat, and that was it. はい。ずっと走ってらっしゃったんですけど、トップで、いい成績のこと走ってらっしゃったんですけど、ボストンマラソンというのが一番大きな、天気になる時だったと思うんですけれど、その時の気候等を考えるはい。と、とても寒かったと思うんですけど、何を考えて走ってらっしゃいましたか？他の方々は、暖かい格好をしてらっしゃったのに、ゆうきさんはショーツとベストとても寒そうな格好をされていたんですが、その時の気持ちはどんなことを考えて走ってらっしゃいますか？そうですね。私は、実は寒い方が得意ですので、ボストン、はい、ボストンマラソンは、100年に一度の悪天候っていうふうに、おっしゃるランナーが多かったんですけれど、私にとっては、100年に一度の、自分自身が、勝つチャンスがやってきたということで、すごく、もうワクワクしながら、ボストンマラソンというのは、ペースメーカーがいないレースですので、ペースメーカーがいないということは、どういうレースになるかわからない。そうであれば、自分が、レースを作ってしまえば、自分の有利な展開に持ち込めると思いまして、最初から飛び出して、追いつかれてからも何度も得意な下り坂になるたびに揺さぶって、結果的には最後、もう本当にタイムは全然速くなかったんですけれど、もう粘り合いの戦いの中で優勝できたっていうのが、ボストンマラソンでした。Right. Yes, you're right. That was what people talked about that race as once in 100 times worst weather. However, for me, it was the opposite. It was the once in 100 times chance because I like the cold weather, and also the Boston Marathon is famous for no pacemaker. Yes, so I knew it might be my chance. So in the beginning, if I make my own race, then I have a chance to win. And I like the downward sloping. So and that I took the chance and I achieved my marathon then. Yes. Right. Because you watched it on TV, the commentators were saying, "Well, here comes they pronounced your name Yuki Kawauchi," and then they were always saying, "Oh, here he is at the front again," and then the leaders would come and catch you again. But what was the feeling like when I think it was Kirui had like a minute and a half lead, but then all of a sudden, there you are, 10 seconds behind. So what was the feeling like knowing that you could do this? 私たちはテレビ見てたんですけれど、コメンテーターは、川内さんという、おっしゃる河合さんと言ってたと思うんですけど、時には、このキルイさんがリーダーのキルイさん、1分半ぐらい早かったり、10秒早かったりとか、1分半早い時あったんですけど、どういうふうな気持ちでしたその時は。そうですね。キルイさんが25キロ過ぎ、ハートブレイクヒールドの手前ぐらいからスパートをかけて見えなくなったので、正直、追いつけるとは思っていなかったんですけれど、ただ、2位集団の中で、東京オリンピックでも活躍されたアブディ・ナギー選手という、オランダに帰化された選手などとも、オランダかな帰化された選手などとも、競り合いながら、はい、走っている中で、2位で抜け出していきましたので、そうした中で、自分は2位を走っているというところで、前は全く見えなかったんですけれど、ただ、自分のペースをとにかく守って、最後までとにかく気を抜かずにしっかり走っていこうと思っていたら、40キロ付近で、逆転していまして、ただその逆転した時も、実は、本当に逆転したかどうかが分からなくてですね、その理由としましては、もう、キルイ選手がオーバーペースで、寒さで、ガクッと急に落ちてきて、女子の選手が先にスタートをしていたんですけれど、女子の選手と同じぐらいのペースで前から落ちてきたので、本当に抜いたかどうか、ちょっと半信半疑な部分があって、最後まで気が抜けないというところで、ゴールテープを切るまで、ずっととにかく全力で、最後の1本まで1秒でも早くゴールだと、
それだけを考えて、その時は走っていました。Right. Yes. Around about 25 kilometer. The first group has gone started, and I couldn't see them. And then I was thinking to catch up with them, but I was in the second group, and there was the Abudi Meek. Oh, yeah. Yeah, he was there, and I just thought I'm going to keep it my second place, and that was my thought, and I just did run. I didn't think that I was going to catch up with Kirui, the first runner. However, around about 40 kilometers, I saw him, and then because of the cold weather, he suddenly reduced. I think he must have reduced the speed, but already the women, ladies were running in front, and I wasn't 100% sure if I caught up with the Kirui at that time. So even though I thought a little bit that I might have caught up with him, however, I wasn't 100%. I did it. So in my mind, I was thinking I will get to the finishing point as quickly as possible. So I didn't reduce any speed. I put every effort into it until the finishing line was there. Excellent. あと一つ加えると、後ろを見て、すぐ近くにその選手がいたら嫌だったので、ゴールテープを切るまで後ろは向かないようにしていました。Okay. So one more thing I wanted to add. I didn't want to see somebody running right behind me. Just so until I was going to see the finishing line and pass the finishing line, I try not to see behind at all. I did my best. Yeah, I know what you mean. The anxiety sets in. You're like, oh no, they're catching me. わかります、その気持ちね。Yes. And so, what after that race though? What was the reaction like back home in Japan? ボストンマラソンの後の、日本で終わった後に日本に帰られた後、どんなリアクションが皆さんからの反応どうでしたかしら、日本に帰られた後。そうですね、ものすごい反響でしたけれど、ただ、日本というのはなかなか閉鎖的な国な部分がありまして、東京マラソンで3番になった時などの方が実は反響が大きくて、日本人というよりは、海外の人の方がそのボストンマラソン優勝以降、とても評価してくれるようになりました。はい。Yes, it was a big welcoming feeling. However, it's slightly, I have to say, when I became the third in Tokyo Marathon, that was a big reaction from the Japanese audience. It was more foreign audience was appreciating my achievement in the Boston Marathon. I can understand that because the Japanese running scene is insane. Like there's so many good runners that you don't hear of in Japan. I think that's to do with like the relay you were talking about, the Ekiden relay. That there's so many good runners out there in Japan who are running very, very good times, but that at the same time there's only so many spots for teams, so you don't hear about these people. いや、わかる気持ちがします。日本にはとても素晴らしいランナーたくさんいらっしゃいますよね。日本って駅伝みたいな形のものもありますし、日本の特別ななんかこう、雰囲気があると思います。で、たくさん素晴らしい方がいらっしゃるんですけど、海外に出れるスポットっていうのはね、そんなにないですからね、そこに、行くのは大変だと思います。選ばれるのはね。はい。そうですね、なかなか日本の、特にオリンピックのチームに入るというのは大変な部分があって、私もこの前MGC というオリンピックのトライアルがあったのですけれど、2番までは行けるという中で、最後までいい勝負したんですけど、4番というところで
なかなか世界陸上、ワールドチャンピオンシップには4回出たんですけれど、オリンピックはまだ1回も出たことないので、オリンピックとはまあ縁がない競技人生を送っているかなと思います。Yeah, yes, it is true that I have tried the Olympic trial MGC recently, and I got to second, but in the end, I ended up at fourth. And I have managed to achieve the World Athletic Championship 4 times. However, Olympics, I haven't yet achieved to get the spot for the Olympics yet. Well, I believe that there's no stopping you. You can get that. 私はゆうきさんがきっとそのオリンピックの、出る資格をもうきっと今後掴まれると思っております。はい。はい。まあ、次のオリンピックの時41歳になりますけどね、ロサンゼルスは。Yeah, I would be 41 next Olympic. Well, I've seen who was the New Zealand runner, Jack Foster. Jack Foster, he was 42 and he got silver at the Commonwealth Games when he was 42. So, you never know. 私の知ってる人ではニュージーランドだったかな、ジャック・フォスターさんっていう42歳の方がコモンウェルスゲームで、銀メダル取ってますから、まだまだチャンスあります。はい。はい、頑張ります。ありがとうございます。My best. Thank you. You never know. You never know. We're just switching away from the marathon just now. So again, in my research, I seen you followed the training of Arthur Lydiard to get more speed, and you got your personal bests for 1500 down to 350 and the 5000 down to 1358. Sorry, I lost it. So what's the speed training called? What did you say? No, just speed training. It was a man called Arthur Lydiard. Arthur Lydiard, okay. The 500 to sorry. 1500 and the 5000. いや、もうちょっとマラソンから離れてるんですけど、スピードトレーニングでこの1500キロと5000キロというのを今やってらっしゃるんですよね。スピードトレーニングで、はい、1500メートルとかですかね。1500メートルと5000キロ。5000キロじゃない、5000メートル。5000メートル、5000メートル。はい。はい。はい。を、スピードを出してやってらっしゃるんですよね。これについて。So you want to know a little bit about the speed training? Yeah, but what was how did they come across Arthur Lydiard? このアーサー・リディアーズさんっていうトレーニングがあると思うんですけど、これにどのようにして巡り合われたとか、この走りの方法っていうのかな、これ何なのかちょっとよくわかんないですか。そうですね、はい、リアドさんの本を、もちろん参考にした部分はありまして、確かに週末のたくさん距離をしっかり踏んで、その上で、スピードを入れていくとか、あと、ヒルトレーニング、坂道のトレーニングとか、はい、いろいろ、それを知ったのは、やはり、そういう本を読んだことで、ただ、リリアードさんの方法だけを全部やってるわけじゃなくて、リリアードさんの本を読んで、そうも取り入れてますし、他の人のいろんな、何十人もの、いろんな練習方法の本を読んで、その中で、自分に取り入れてる部分がありますので、リリアードさんの方法もすごくいいと思ってるんですけど、それが全てではないです。はいはい。Yes, I came across this by reading his book. However, and I brought in the hill training and all those things. I think it's a great training, but it's not just his method. I'm incorporating into my training. It's more 10 more people's training. So it's all together. Yeah, it's not just him, but his method is one of the great ones. Yeah, completely agree. The Arthur Lydiard for the aerobic base, and then other coaches' philosophies for other aspects of training as well. Yeah. そうですね。同意します。エアロビクスというか、有機酸素運動に関しては、アーサーさんのやり方がいいと思うんですけれど、他の別の部分に関しては、他の方のコーチのやり方もいいですしね、ということです。はい。Yes. Excellent. So, what
think what the next question would be because we've covered off quite a lot here. So, what would you say, except from doing a marathon every weekend, what would you say is your favourite training session? It can be if you've got a favourite route for a run or a favourite session on the track. マラソン以外に、トレーニングのことで、好きなトレーニングって何ですかね。どんな、このルートが好きだとか、そういったような、ありますかね。そうですね。私が好きなトレーニングが、まず一つは、そのトレーニングの一環で出るレースっていうのは好きでして、好きだからこそ毎週毎週レースに出てるっていうことが一つあります。あと、それ以外に好きなトレーニング、はい、レースですね。はい、毎週末のレースがそもそもトレーニングになってますので、はい、だから毎週毎週レースを走って1年間に40回とか、はい、レース走りますので、それがまず一番好きなトレーニングです。やっぱりなんで好きかと言いますと、レースの方がいろんな人が応援してくれますし、自分の力をしっかり発揮できますし、また何よりも私は旅行が大好きなので、レースに出るとどこかに行けるというところで、旅行も兼ねてトレーニングもできるということで、まずレースが一番大好きなトレーニングです。で、それ以外に好きなトレーニングとしては、ロングジョグをよくやっていまして、30キロから50キロ、一番長い時には100キロとかやりましたけれど、そういうロングジョグをやると、なんとなく達成感もあって、私は好きなので定期的にそういう50キロとかそういう長い距離のジョギングを入れるようにしています。はい。Yes, my favorite thing is entering the race because I enjoy entering the race. So that's why I run so many races. And it's when you are entering the races, there are many people cheering for you, as well as I like traveling around. So you get to go to different places. So, and other things, other than that, I also like the long jog. It's 30 kilometers to 50, sometimes 100 kilometers. But I feel I get a feeling of achievement through this long jog. So that's another my favorite method of training. Yeah, I was going to ask as well because I seen there was the Okinoshima ultra marathon. Yeah, Yeah. it was like 600 meters to go, and you got heat exhaustion. I was like, oh, that is horrible. Yeah, but I can see now that from your times that you've come back and you've ran 50 kilometers in 2 hours 44. But yeah, that must have been so. You must have been so much pain, Okay. with 600 meters to go with heat exhaustion. Yes, yes. 沖ノ島のアルトラマラソンっていうのはい。話なんですけれども、あと600メートルというところで、ヒートエキゾーション、熱でやられて、熱中熱中症もですね。はう、い。大変になったんですね。その時は、どんな感じでしたかね。いや、もう、あの時はやはり、途中から指が痺れてきまして、で、そのうち足に力が入らなくなってきて、で、でも、あと1キロだというふうに思ったんですけれど、あと1キロのところで、もう足がもうフラフラしてきて、転びまして、で、転んで膝をぶつけて血が出て、で、立ち上がって、で、また走ろうとするんですけれど、走ろうとするとまた足がもつれて転んでということを何回か繰り返しているうちに意識が飛んでしまいまして、意識がないまま、トンネルの中をふらふらしながら走っていたんですけれど、あと300メートルか400メートルのところで大きく曲がるカーブがあったんですけれど、そのカーブをその意識がない状態では曲がりきれずに眠るように倒れてしまって、そのまま救急車で病院に運ばれたというレースが、私の陸上人生の中で唯一途中棄権したレースです。本当に病院で目が覚めた時には、自分はゴールして病院に運ばれたのか、ゴールしなくて病院に運ばれたのか最初分からなくて、ゴールできなかったって、しかもあと何百メートルでできなかったのを知ったときには、本当に悲しい気持ちになりましたし、いろんな人に迷惑をかけて、本当に申し訳なくなりましたし、そのレースのせいで暑さに苦手っていうような、頭がついてしまったっていうのはあります。Yes, all my career I've never quitted or cancelled, stopped running until the end, and this was the only one. Yes, around about last 1 kilometer,
my finger started to numb first, and then it became, and then my legs became numb afterwards, and I fell, and my knee started to bleed, and then around about 300 meter to 400 meter, there was a curve, and then I was running, and I lost the consciousness, and then I was almost like running in tunnels, and when I was running this curve, I just lost total conscious, and when I woke up in the hospital, so the ambulance picked him up and then was taken to hospital, and I woke up in the hospital. I still didn't know whether I finished this ultra marathon or not. I have finished the line or not, and then realized I didn't, and this was the first time I didn't finish, and I felt so sad, as well as I also felt bad about other people who helped me, who was helping me, and then also the feeling of I'm not good at in the hot weather is stuck into my head because of this race. I see. That's a shame, especially with such a short way to go. But it tells us two things. It tells us one, the levels you're prepared to put your body through, and two, Boston Marathon weather must have been fantastic. No wonder you ran so well. いえ、それで2つのことが分かったと思います。どれだけのレベル、このとても大変な環境に、体を置かれているか、そのレベルの高さというものと、それから、ボストンマラソンが良かったっていうよりもよく、寒くて良かったっていうよりもよく分かりましたね。はい。Yeah, I've never did an ultra before, but I think a marathon is as far as I'll go. I need to get faster over the marathon before I contemplate a 50k at least. 私もまだアルトラマラソン走ったことないんですけど、まずマラソンをやって、もうちょっと速くなってからじゃないと考えられないんですけどね。So, in terms of like you're a full-time sponsored athlete just now, is that with ASICS? 今はスポンサーの方、フルタイムのプロとして走られてるんですけれど、スポンサーがアシックスのスポンサーがついてるということなのか。はい、アシックスもついてるんですけれど、メインスポンサーは、相生日生同和損害保険という保険会社がメインスポンサーでついていて、あとアシックスの他に森永製菓という、インゼリーというゼリーを販売しているお菓子メーカーがついて、3社スポンサーがついています。はい。そうだ。あともう一つごめんなさい。もう一社あって、あとサングラスのメーカーでジゴスペックというメーカーもついているので、4社。はい。ジゴスペックですね。エアフライというサングラスを、はい、作ってます。ジゴスペックエアフライ。はい。はい。Yes, yes, one of them is A6, but the main one is Niseido Insurance Company, and then also Morinaga Seka, which is the company who makes the jelly type of things, Morinaga Sweet Company, and then one more company is called sunglass maker, Geospec. エアなんでしたっけ？ごめんなさい。エアフライ。エアフライというサングラスを、はい、作ってます。はい。Airfly sunglass maker. There's 4 sponsors. I have 4 sponsors. Excellent, excellent. And going about that's why I'm asking about the sponsorship and the ASICs. What's your thoughts? Can you yourself see a massive difference in the racing shoes now? レーシングシューズ、靴に関してなんですけれど、6がスポンサーということなんですけれど、その靴の違いっていうのはあるんですかね。進歩っていうのはあるんですかね。そうですね。昔はソーティーマジックという薄いシューズを履いていたのですが、ナイキが厚底のカーボンシューズを開発してから、
6も少し遅れたんですけれど、メタスピードという厚底のカーボンシューズを開発してくれたので、今ではその、メタスピードを履いて、8年前の自己ベストを、はい、2021年に更新するというようなことができて、その時の、はい、2時間7分27秒というのが、今ベストになっていて、それをまた今度来年2月の大阪マラソンで更新したいというふうに思っているので、やはり靴の進歩というのは、かなり私の競技人生を伸ばすためにも役に立ったのかなと思っています。はい。Yes, I used to wear this Soki Magic, which was a thinner sole. And then Nike made this carbon shoes, which is thicker sole. And then Six didn't make it immediately after, but following Nike, they also make carbon shoes. And then that has helped me to achieve 2021's record, 2 hours, 7 minutes, 27. Wow. 2時間27秒とおっしゃいましたっけね。でいいんですかね。2時間7分27秒ですね。27。はい。2 hours, 7 minutes, 7 20 分。 seconds. I achieved that. So that helped the shoes. I believe the shoes helped me as well. Yeah, 2 hours 7. It's excellent. And going from working full time and a full time athlete, have you seen a big difference in your performances by going full time athlete, not working full time? 今まで10年間働いてらして、その後にプロとしてフルタイムで走られることになったんですけれど、その違いはどんな感じですかね。フルタイムになられてからの方が、やっぱり時間があるので。そうですね。3ついいことがありまして、1つは、時間がたくさんあるので、リカバリー、足とかをケアする時間が増えたということ。これはやはり年齢を重ねてきて、怪我とかがすぐに、しないようにとか、あと、すぐに治せるようにしたいというときに、すごく役に立っています。で、もう1つは、長い合宿ができるようになったということです。日本は最近、夏がすごく暑いですので、そういうときに、フルタイムの仕事をしているときには、長い合宿ができずに、週末、ウィークエンドを使って、3泊とか2泊とかしかできなかったんですけれど、今はプロになりましたので、暑い夏に、1週間とか2週間とか、そういう長い単位で、涼しいところで合宿ができるようになったので、それはすごく大きいです。で、3つ目に大きいのは、その、フルタイムの仕事をしなくなった代わりに、今そのメインスポンサーの IOI に制度は損害保険ともにマラソンキャラバンという、日本全国のマラソン大会を盛り上げようというイベントをやっていて、マラソン大会を盛り上げたりとか、あとはランニング教室をやったりとか、あとは小学校、中学校などで講演活動をやったりというところで、その事務仕事ではない、ランニングの魅力を伝えるような、そういうイベントの仕事がたくさんできているので、そうした意味では、フルタイムで働いていたからこそ、練習しながらそういう普及活動もできるというところで、とても充実した、5年間を送ってきました。There are three main benefits for going into the full time. First one is I now have enough time to recovering time. So I can look after my legs so that as I get older, obviously I have to look after my body better and so that I don't get injured. That helps to being full times will have enough time. For that. The second one is that I can go for trainings, long period training to other places. For example, while I was working, I could only take 3 or 2 nights away or up to 3 nights away in the weekend. And Japan has summer is really hot and I need to go to the cooler places. But now I have a chance to take 1 week or 2 weeks long period to go somewhere cooler and train. So that's another benefit. And the third one is I am now running this thing called Marathon Caravan with my main sponsor, IO Niseido, insurance company, and go to the local event, and cheer them and help them. Also, I could go to the schools and try to have a public speech, talking to children and encourage people to take up this sports. So it gives me a feeling of nice feeling
well, this 5 years of full time, I can spend my time not just running, but just encourage other people to run as well. Excellent. And that kind of follows on to my next question. So, have you seen like an increased popularity in running in Japan? そうなんですね。次の質問にそれが続いていくんですけれど、うんあの、走ることに対する日本人の、の人気度っていうか、日本人が、走りの人気度っていうのは日本でだんだんやっぱ大きくなっていってるんですかね。それ、はい。そうですね。特に、ね、だんだんというよりは、もう、そうですね。もともと見ることが好きな人が多かったんですけれど、その見うん、るから、東京マラソンなどをきっかけに、自分自身も走るという人が、増えてきて、日本全国、たくさんのところに、マラソン大会というものが、できています。ですので、私も毎週のように大会に出るということもできていますし、そのうん、マラソンに興味がある人に向かって、スピーチをしたり、一緒に走るランニング教室をしたりというところで、とても、マラソン大会以外の活動も、いろいろできています。Yes, it is. Yes, as you know, it was popular sports anyway, but a lot of people watched running sports. However, now I would say a lot more people are actually running themselves, and that's why in a lot of places in the local area we have a marathon event everywhere, and that's the reason I can run every weekend to join this marathon. And also I could do speech and running classes as well. So it's a good popularity is getting bigger, which is good for me. Good. That's what I like to hear. Mhm. And also, what I want to ask you was, have you ever been to Scotland, or have you any plans to do a race in Scotland? スコットランドにはいらしたことありますか？あるいは今後スコットランドでレースに、来られるという計画はありますでしょうか？そうですね。多分スコットランドはなかったような気がするんで、ちょっと私も位置関係がイギリスの中で、どこまでがイングランドで、どこからがスコットランドかはちょっと正確に把握してないので、イギリスのレースには、はい、何回か出ているんですけれど、はい。多分スコットランドは出てなかったような、はい、気がします。はい。はい。Yes, I don't think I have visited Scotland yet, and I am sorry, I don't know up and exactly where Scotland starts and England finishes. So I don't know which area was Scottish, but I don't think I've entered any of the event in Scotland. 今後はいらっしゃることはありますか？そうですね。もちろん、チャンスがあれば、今も、いろいろオファーがあった大会のところには、積極的に参加していて、今年も初めてエストニアのタリンマラソンにも参加しましたし、そうした形で世界中の大会を、挑戦したいなというふうには思っています。Yeah, yeah. I just asked if you are coming, whether you are planning to come over. If there is a chance, yes, obviously I would like to come. And I am now going to Estonia as well. And so any event that is available, I would like to come to Yeah. Scotland. Well, I'm sure that the Edinburgh Marathon is every May, so I'm sure the Edinburgh Marathon would love to have a Yuki Kawauchi on their start line. Yeah, yeah, I'm sure. そうです。エジンバラマラソンっていうのは、エジンバラはスコットランドの首都なんですけれど、5月、毎年5月に行われておりますので、ゆうきさんがいらしてくださったらみんな喜ぶと思います。そうですね。はい。いつかチャンスがあれば、はい、5月は最近、いつもバンクーバーマラソン出てしまっていますけれど、はい、チャンスはい。があれば、スコットランドのエジンバラも行ってみたいなと思います。はい。Yes, if I have a chance, I would definitely would like to enter. And recently I have been going in May. Usually I used to go to Vancouver Marathon. However, if it's, Edinburgh one, I would like to try as well. I think they used to, I don't know if it's still in the course, but in the Edinburgh Marathon, they had the massive hill called Arthur's Seat. It Mhm. runs for like 2 kilometers, 3 kilometers uphill. So that sounds right up Yuki Street.
Okay. Yes, まだ今でもそのコースを取られてるかどうかわからないんですけれど、エジンバラマラソンには、アーサーズシートって言われている、丘を登るコーコースでして、2キロから3キロのアップヒルなので、ゆきさんにはいいかと思いますので、勧められております。そうですね。はい。いつか、はい、チャンスがあれば、そのことも頭に入れて挑戦したいと思います。Yes, yes. And when I have a chance, I got that in my head now, so I'll keep that in my mind. So, just going back on the subject of marathons, you did you've got the world record for the half marathon in a three-piece suit. I mean, that is impressive, but how do you run in a three-piece suit? I mean, there's so much sweat and chafe, and oh, I couldn't imagine it. もう一回マラソンの方に戻るんですけど、ハーフマラソンをスリーピースのスーツで走られたとき、どうやって走られたんですか？暑いし、大変だったんですけど。そうですね。たまたまその日は涼しかったっていうのもあったんですけれど、もともと私は、スーツでよく駅まで、800メートルぐらいなんですけれど、走っていましたので、なので、靴だけは、さすがに革靴だと足を痛めてしまうので、レースシューズを黒く塗ったんですけれど、なので、シューズ以外は別にスーツでも走るっていうことをよくやっていたので、スリーピースでジャケットを、着て、ネクタイ締めて、はい。で、ついでにちょっとそれだけど閉まらないのでサングラスもかけて走ったんですけれど、そういう形で、はい、走りました。で、実はそのスリーピースのスーツだけなくて、その大会が私の地元の久喜市というところの、マラソンなんです、ハーフマラソンなんですけれど、毎年仮装しながら走っていまして、今年もウサギの格好をして走ったりとか、あと、年によって忍者の格好をして走ったりとか、あとパンダの着ぐるみを着て走ったりというところで、はい、楽しみながら走っている中の一つが、そのスーツでした。はいはい。I'm used to running with suit. Running with wearing suit. I run a dash like 800-meter often. So it wasn't too bad. And also this particular race was quite cool. So it wasn't too bad. But I knew the shoes, if I had to wear the leather suit, it would hurt me. So I have used the race shoes and put the color painted black. And yes, but I also quite often this event was run in my local area, and so I often recently I also wore a rabbit costume, ninja costume, as well as panda costume. So yes, so I'm used to wearing those suits. So jacket, too bad. That's impressive. Yeah, last Christmas, my running club's mascot is a zebra. So I ran the local 5K in a zebra costume, and I've never sweated so much my whole life. クリスマスの時に私ののクラブがゼブラなので、シマウマのクラブ、モチーフにしたクラブなんですけれど、そのコスチュームを着て走ったんですけど、もうね、汗が出て今まで出したことないようなたくさんの汗が出ました。Yeah. Two liters of water later, and I wasn't hydrated. あと、2リットル。Two heights? Did you say two heights? 2 liters of water. 2 liters of water, but it wasn't hydrated. Okay. その後2リットルの水飲んだんですけど、それでもまだ脱水状態でした。そうですね。結構、はい、かなり汗がかきますので、あと、吸水もしづらいですし、なかなかコスチュームランというのはすごい大変な部分もあるかなとは思ってます。Yeah, you're right. It is difficult to drink as well if you're wearing ties and things like that. And yeah, it's not very easy to run wearing those costumes. Yes. But your time wearing the three-piece suit was impressive, even still. いや、タイムもすごかったですよね。そのスリーピース着て走られたその時のタイムもすごかったと思います。はい。そうですね。66分台で走りましたので、本当に普通の大学生と競っていましたので、競ることで、はい、いいタイムが出たなというふうに思っています。Yes, I achieved 66 minutes and then I was just running against no university students. So yes,
I'm quite happy with that. They must have been so angry that this guy in a three-piece suit has beat me. いや、大学生の方は、腹が立ったでしょうね。こんなに、スリーピース着た人がに負けるなんてって思ってたと思いはい、ます。まさにそう思います。その時のスリーピースに負けた大学生もそうですし、今年うさぎのコスチュームを着て負けた大学生も多分、とっても悔しくて腹が立ったと思います。Yeah, I agree. I think they must have been quite yeah quite angry that I won against them wearing three piece as well as this year I wore rabbit costume and I beat some of the people so they must have felt the same way. What was your time in the rabbit costume? うさぎのコスチュームの衣装を着た時のタイムはどんなぐらいでした？多分70分ぐらいかかったんですけれど、雨が降っていたので、コスチュームがどんどん重くなってきて、なかなかすごい大変なレースでした。それは大変。Yeah, I think it was about 70 minutes, but it was raining, so over the time that my costume got wetter and wetter and got really hard, and it was so heavy. A lot of weight in that. A lot. Oh, yes. So just before we go into the final quick fire questions, so what is next for Yuki Kawauchi and your running career? What's the next big target? はい。最後の質問に行く前に一つ聞きたいのは、次のターゲットですね。ランニングキャリアとしての、次のターゲットは何ですかね。そうですね。まずは、やはりタイムとして、来年2月の大阪マラソンで、最低でも2時間6分という記録を出す。できれば2時間5分まで出したいなというふうに思っています。また、それ以外、その大阪マラソンが終わってからは、はい、また海外で一つでも多くの大会で優勝したり、3倍以内にメダルをもらったり、そういうところを目指していきますし、最終的な一番大きな目標は、生涯現役で走り続けて、50年後に招待されるボストンマラソン、31歳で優勝した私は、81歳で招待されますので、81歳でボストンマラソンを完走するというのが、一番遠くの大きな目標です。はい。Yes, and the immediate one is it's next February, Osaka Marathon. I would like to achieve the timing of 2 hours 6 minutes, or maybe 2 hours 5 minutes. That is, and then also obviously I would like to win the foreign races as well. But the long term, my future achievement target is that when I'm 81, after 50 years, I would like to be invited to the Boston Marathon and still be able to run and then run through the marathon while I'm 81 years old. That is the future goal. Wow. So that's a good goal, a very good goal to have. 素晴らしいゴール、ターゲットですね、目標ですね。It keeps you focused. Thank you. Yes. So what we do now, just at the end of the interview, we do just a few quick fire fun questions just about Yuki. Not really about running, just more about himself. Is that okay? で、最後にちょっとファンセッションっていうか、楽しいこと聞きたいんですけど、走りに関することじゃなくて、ゆうきさんご自身のことに関する質問をしていきたいと思うんですけど、よろしいですか？はい、Yes. Yes. So first question, nice and basic. What is your favorite food? 一番好きな食事は、食べ物は何でしょうか？一番好きなのは、そうですね、ケーキのティラミスが、はい、一番好きですね。はい。I like the cake of tiramisu. That is my favorite food. Excellent. And again, next, you can probably guess the next question, but what is your favorite drink to have? はい。alcoholic one or just overall? Either or, either or. はい。飲み物、一番好きな飲み物、アルコールでもいい、飲み物でもいいし、アルコールじゃない飲み物でいいです。そうですね、なんだろう、飲み物。一番好きな飲み物。なんですかね。でも、お茶。なんだろう。コーヒーかなコーヒー。コーヒーが一番好きです。
はい。カフェ。 Well, I wasn't sure, but I think coffee would be my favorite drink. Oh, good, good. Probably mine as well these days. I spend a fortune on Costa coffee. コスタコーヒー、OK。いや、そうですね。私も多分コーヒーが一番好きかなって、私、コスタコーヒーっていうところによく行ってるんですけどね。たくさんお金そこで落として。And next question. So, what do you do in your free time, like, apart from running? Like, take a break from running. 走っていらっしゃらないときに、走り以外で何かやって、趣味とかそういったものあるんですかね。何なさってますか？そうですね。もともと趣味が旅行だったので、そのレースの遠征先で、翌日とか前の日とか、その地域を走って、観光しながら、スマートフォンを持ってカメラで写真を撮りながら、例えば、お寺とか神社とか、あと山の美しい景色とか滝とか、そういうものを撮りながらジョギングするのが私の趣味です。はい、yes, I like traveling. So every time I go around visiting the races, I take my smartphone the day before and the day after the race. I visit a temple, shrine, all those places, also nature and waterfall, all those things. While I'm running, so I like to do that very much, visiting places and taking photos. Sounds quite tranquil. So it does. Mm. And again, except from running, do you have any other favorite sports at all? 走り以外で何か好きなスポーツっていうのはありますか？他に見るのが好き。そうですね。昔はスキーとか水泳とか好きだったんですけれど、最近泳いでないですし、スキーも行ってないので、滑れるか泳げるかもよくわからなくなってます。Yeah, I used to like skiing, also swimming. However, I haven't had a chance to go to skiing or swimming a long time now, so I don't even know whether I can ski and I can swim still or not. Not 100% sure, but I used to like those sports. Well, I'm ordering you no skiing until you run 205 or 206. 206, 206. Sorry, what did you say? I was Sports? just saying it. I was like, I'm ordering him not to ski until he runs 205 for the marathon. OK, いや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 、私はお願いしたいのは、2時間5分、2時間6分を達成するまでは、スキー、やめといてくださいね。スキーしないでくださいね。OK。はい、命令しておきますということです。And then a couple of questions to go. And then, what is your favorite film? 一番好きな映画は何ですかね？映画、難しいですね。なんだろう。難しいですね。映画ですか？言われると考えてないと。映画、日本で流行ったアニメーション、君の名は3回見ましたね。はい。OK. Yes, I have to think, but I have watched the Japanese film called 君の名は。はい、Your Name でしたね、確か。はい、海外の。 Your Name. Maybe I think the title in English was Your Name. It's a Japanese film, but I watched that one 3 times. Cool. I do like. I have watched a couple of Japanese films in the past. And I'm like, they're better than Hollywood. So I'm maybe check that one out as well. いや、私は過去に2度ほど日本の、映画見せてもらったんですけど、ハリウッドの映画よりいいと思いますので、Your Name 見てみたいと思います。はい。Yeah. And just 2 questions left. Who is your favorite sports person? Sports person. はい。いや、ゆうきさんの一番好きなスポーツパーソンですね。スポーツやってる方で、スポーツ選手誰が一番好きですかね？そうですね。特に大好きなスポーツ選手っていないんですけれど、広い意味ではうちの父親が昔ボクシングをアマチュアなんですけど、大学生までやっていたので、はい、広い意味ではうちの父を好きなスポーツ選手に挙げたいかなと思います。Yes, I do not have a particular person, my favorite person, but however, I would like to say my father.
my father used to do amateur boxing while he was yeah. So he is my favorite sports person, I would say. Excellent. Mhm. Great. A great sports person at that. And then very final question. So do you have any advice for any keen runners out there? What advice you can give for them, how to Yeah. keep themselves motivated in the sport and how to attack a goal, etc.? いや、最後の質問になるんですけれど、走ることが好きな人に対して何かアドバイスはありますでしょうか？例えば、モチベーションの上げ方とか、それとか、ゴール、達成の仕方、そういったことのアドバイスはありますでしょうか？そうですね。まずやはり一番は怪我をしないということが大事です。やはり足が痛くて走っていると、なかなか楽しくなくなってきてしまうので、そういうのって、やっぱりまずは怪我をしないように、する。そうした中で、その海外だとなかなか難しいかもしれませんが、私が日本でよく実践しているのは、バスタブで、冷たい水とあったかいお湯を繰り返す。これは日本の場合、温泉、ホットスプリングがありますので、そこでできる。もしなくても、はい、ヨーロッパでは結構サウナがあると思いますので、サウナと水風呂とかっていうので、しっかりと筋肉をほぐすっていうのは、とても怪我を予防するためには大事かなと思うので、交代浴まだやってない人は、多分やった方が、すごく怪我しにくくなると思います。はい。Yes, there are two things. The first thing is that try not to get injured. And also while you're having a soreness in your legs, and then you would not enjoy the running. So try not to get injured. And another thing is, it may be slightly difficult, but Japan, we have a hot spring in places like that. So it's easy to do, but using the cold water and the hot water alternate. And this method is really good to, again, not to injure yourself, and also loosening your muscle. So maybe also good to go to sauna, and then afterwards you use the cold water, or alternate using hot and cold method. Is very good method. So that is a good way to keep your muscle good. Excellent. In good form. Well, we have plenty of cold water access in Scotland, so はい。冷たい水に関しては、とっても簡単にスコットランドでは手に入りますので、はい。はい。そうですね。Well, yeah, we need to get a hot one as well. yeah. It's just unfortunately, it's just cold for us. 冷たいのだけなんですけどねって。冷たいのだけたくさん簡単に手に入る。はい。できればなので、あったかいのを用意して、はい、ちゃんとできるといいのかなと思います。はい。Yes, it would be great if you get a hot one as well. And yeah, keep not safety, not injury. Absolutely. But finally, thank you very much for coming on, Yuki. It's been this has been absolutely fantastic. I really appreciate you taking the time out of your busy schedule to come and speak to us. はい、最後になりましたが、ゆうきさんに来ていただきましてありがとうございました。時間と取っていただきまして、とても感謝しております。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。Thank you very much. No problem. And good luck in the quest for the 205 marathon. はい、2時間5分のマラソン、頑張ってくださいね。応援してます。はい、Okay. Good luck. Yes.